Shalom. Horas. Tarpuji ma Tuhan na mambere panorang banta, boi hita bergabung kembali laho mandihuti ibadah na iadongkon i GKPS Padang Bulan, baik secara live streaming pakon na beribadah ibagas gareja on. Selamat hari Minggu ma hubanta ganupan, bapa, inang, na maposo sonai age sikola Minggu. Tuhan ma na mamasu-masu hita, na mamasu-masu ibadahta sadari on, bahen hamuliaon bani goran ni Tuhan. Goran ni ibadahta sadari on, ai ma Minggu ujung tahun kuria, pardingatan bani na matei, janah topik mingguanta, ajari Ham ma hanami mamilangi ari-arinami. Paima ipungkah hita ibadahta, martonggo hita sasahalak, mangindo, mangondoskon hubani Tuhan, asa Ia ma na marotoritas ibagas ibadahta on, bahen hamuliaon pakon hasangapon bani goran ni Tuhan. Martonggo ma hita. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Ai sagala daging songon poyon-poyon do, anjaha sagala hasangaponni ai songon bunga ni poyon-poyon ai. Melushonsi poyon-poyon ai, bungani pe marurus ma. Tapi anggo hata ni Tuhan in, totap do ronsi sadokah ni dokahni. In ma hata na niambilankon bani nasiam. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata bona pakon ujung ni haganup. Tarima kasih ma Bamu halani iramotkon Ham do goluhnami hubani panorang na dob das in, das hubani ujung taun kuria sadari on, ronsi sadokah ni dokahni. Patotap Ham ma haporsayaonnami, janah patoguh Ham ma pangarapannami marhitei hataMu, ase tongtong hanami marmalas ni uhur, managam hari parmateinami, janah marhasabaron ronsi ujungni. Marhitei na totap martenger ni uhur hu Bamu. Ibagas Jesus Kristus, martonggo hanami hu Bamu. Amin. Hundul ma kuria. Puji hita ma Tuhanta, na manramotkon goluhta, na mambere malas ni uhur banta das bani sadari on. Marhitei doding Haleluya nomor 7, ayat 1, 2, pakon ayat 4. Porini dong marribu hali. Amen. Tarima kasih ma uhurhu Bamu, o Naibata, tongtong, ibahen dear ni layakMu, binereMu hubakku on. Dodingkon hita use ayat na paopatkon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosata hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pargogoh na so tarimbang, sitopa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham, anjaha paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dosanami. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, anjaha lang ihaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami hubani na legan. Halani ai, roh do hanami hu lobeiMu, mansopotkon haganup dosanami in. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, janah patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo hu Bamu, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei darohNi, ai ma hasasapan ni panlanggaron, domu hubani habayakon ni idop ni uhurNi, na unjah berehonNi banta ibagas hapentaran ampa hauhuron. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Hundul ma kuria. Hita haganupan pardosa, domma isasap Tuhan dosanta i dolok Golgata. Roh ma hita, podas ma hita roh hubani Naibata, sai ipaima do hita. Mandoding hita Haleluya nomor 356, ayat 1 pakon ayat 3. Ganup na marhamubahon janah porsaya tongtong, in do na hu hasonangan ronsi sadokahni in. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban. Marhitei Tonduy Napansing, na manor na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manghukumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Saat sunyi, saat sepi, ku merenung nasib ini. Sesungguhnya hidup ini tak berarti tanpa salib Tuhan bersamaku. Sungguh aku menyesali akan hidup. Kuria na nihargani Tuhanta Jesus Kristus, salom ma hubanta haganup, hubani hita na mandihuti kebaktian hu gereja, pakon haganup kuria na mandihuti ibadahta, han rumah atap ija pe hita mandihuti ibadahta on. Kuria in padaskon selamat ulang tahun hubani jemaat na marulang tahun humbani tanggal 15 das hubani 21 November 2021. Bani tanggal 15 November, Inang Kasta Epasari Sinuraya, Katarina Sipayung, Serin Kiara Emmanuel Damanik, Bani tanggal 16 November, Bapa Jan Toguh Damanik, Bapa Iwan Nopelson Purba, Patricia Damanik. Bani tanggal 17 November, Bapa Jeffrey Fernando Saragih. Bani tanggal 18 November, Bapa Ridwan Girsang. Bani tanggal 19 November, Bapa Sintua Surya Abadi Sembiring, Bapa Albert Meikudo Sipayung, Bapa Epandi I.M. Damanik, Inang Sintua Surtiani Saragih, Bapa Petradi Alfredo Pandiangan, Dian Ruth Sari boru Purba, Dian Ruth Sarah boru Purba. Na parpudi bani tanggal 20 November, Bapa Sintua Tri Rusdin Damanik. Selamat ulang tahun ma hubanta haganup, hubani nasiam. Sai marbanggal ma haporsayaon pakon panandaonta hubani Tuhan Yesus. Tuhan Yesus memberkati. Na mangihut, na martugas bani Minggu tanggal 20 November, na marambilan ai ma Bapa Pendeta Jemi R. Saragih, paragenda Bapa Samas Raja Dingding Girsang, pandoding Bapa Sintua Noah Saragih, partingting PHMJ, parmusik Bapa Panca Sipayung, song leader Inang Sintua Laria Raja Guguk, Inang Reski Saragih, pakon Inang Sintua Priska Purba. Prokes penerima tamu Satgas COVID-19. Keamanan parkir, Bapa Ependi Damanik, pakon Bapa Iwan Purba, koordinator Inang Sintua Tiona boru Situmeang. Bogei hita piga-piga warta kegiatan gerejanta saminggu on. Na parlobei, ai ma rapat Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan. Bani ari Kamis, 25 November 2021, pukul 17 WIB, ibaen hita do rapat Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, ai ma na laho manusun program kerja tahun 2022. Ase hubanta haganup parhorja, sintua, samas, pakon ketua-ketua seksi, ase sirsir ma mandihuti rapat on melalui Zoom meeting. Na mangihut, ai ma ibadah hibridta. Ibadah i gereja on ibahen hita do secara tatap muka terbatas. Pakon idalankon hita prokes na ketat, domu hujai ase hubanta na sihol mandihuti ibadah i gereja mandaftar ma melalui pengurus sektor. Janah boi do idihuti hita marhitei live streaming, ai ma hun gkpspadangbulan.com.tv. Bani pukul 8, ai ma sekolah minggu remaja, pukul 8.30 sekolah minggu balita pakon anak, pukul 10 bahasa Simalungun, pukul 10 WIB bahasa Indonesia. Na mangihut, minggu ujung tahun kuria. Sadari on ai ma minggu ujung tahun kuria. Sekaligus homa minggu pardingatan hubani na matei. Boi do idingat hita diha-dihanta na dob parlobei marujung goluh, janah mardingat bahasa hita haganup pe bani sada panorang marujung goluh do homa. Domu hujai, ia sandei hari pe holi idilo Tuhan hita, ase sirsir ma hita mangalop bani panorang ni Tuhan. Bani satahun on, mardingat do hita hubani hasomanta sakuria, na dob marujung goluh, ai ma Inang Marulina Elfridawati boru Sinaga, 19 Februari 2021. Inang Cikepen boru Sinaga, 1 Maret 2021. Bapa Ronaeklan Kennedy Haloho, 4 Mei 2021. Inang Pendeta Enida Girsang, 16 Mei 2021. Inang Sarlina Purba, 6 Juni 2021. Inang Sonang boru Saragih, 31 Juli 2021. Bapa Mikael Sipayung, 10 Agustus 2021. Inang Donna Kristina boru Sipayung, 20 Agustus 2021. Inang Marianim boru Purba, 8 Oktober 2021. Na parpudi Sepaca Saragih, 11 Oktober 2021. Sai Tuhanta ma torus na manramotkon janah mamasu-masu keluarga na tinading ni sidea on. Na paopatkon, sidang jemaat, penetapan program APB tahun 2022. Ibahen bani Minggu 20 November 2021, silup dob honsi salosei ibadah live streaming Minggu siang, ase haganup seksi tumpuan KMBI KMS pembangunan ase menyerahkon rencana kerja pakon APB, anggo boi ijalo hanami ma bani sadari on tanggal 21 November 2021, ase adong panorang mambahen ringkasan marhitei rencana kerja humbani seksi tumpuan pakon KMBI pakon haganup na dong i kuriata. Na palimahon, PA Inang sektor 5 Jeriko. Idalankon bani Minggu 20 November 2021, ipukah pukul 16 WIB melalui Zoom meeting, tema memelihara romantisme. Parambilan ai ma Bapa Sintua Edison Purba Sidadolok, MC Inang Nyonya S. Tondang boru Nainggolan, doa syafaat Inang Nyonya Sintua Darman Saragih boru Purba. Ipangindo hubani nasiam inang na dong i sektor 5 ase boi margabung melalui Zoom meeting. Na mangihut, tingting paduahon sihol marhajabuan. Sihol marhajabuan Novilda Angela boru Saragih, niombah ni Bapa Sintua William Saragih, tinubuhkon ni Inang Rosmaida boru Tambun, hun sektor 2 GKPS Padang Bulan, pakon tunangan ni Renol Apriko Siregar, niombah ni Bapa MP Siregar Ondi, tinubuhkon ni Inang R. boru Sitompul, hun kuria HKBP Resort Kota Pinang. Ipasu-pasu marhajabuan bani 27 November 2021, i HKBP Resort Kota Pinang. Na papituhon, ibadah Rabu Praise dan Worship na maposo, idalankon bani ari Rabu 24 November 2021, pukul 19.30 WIB, secara online via Zoom meeting. Ase hubani haganup anggota seksi na maposo, sirsir ma mandihuti kegiatan on. Na paualuhkon, Natal Bapa Inang 2021. Dukung hita ma marhitei tonggo haganup persiapan panitia Natal Bapa pakon Inang 2021, na sihol idalankon bani tanggal 10 Desember 2021, ipukah pukul 17 WIB marianan i gerejanta. Janah domma iriahkon panitia Natal Bapa pakon Inang, adong do ibaen perayaan Natal Bapa Inang ai ma malam puji-pujian, ibadah perayaan Natal pakon aksi kasih. Tonggohon hita on dear mardalan. Na pasiahkon, awas COVID-19. Pandemi COVID-19 i Sumatera Utara pakon Kota Medan domma semakin menurun. Secara khusus i Sumatera Utara pakon Kota Medan, songon na idah hita bani grafik in, bahwa saminggu terakhir, onom halak per hari na positif COVID-19, anjaha i Kota Medan, dua halak per hari. Age pe domma marhurang na positif COVID-19, malas uhur tene domma boi marhurang, ai sada tarima kasihta hubani Tuhan, khususni i Kota Medan, ipangindo hubanta haganup, ase totap waspada, totap mangihuti petunjuk pemerintah, ai ma mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas dan interaksi serta menjauhi kerumunan, janah totap golgol martonggo. Na parpudi sahali, hanami humbani PHMJ padaskon, tarima kasih ma hubanta, huban nasiam kuria, na dob padaskon galangan amplop, hita na i rumah pakon perpuluhan, anjaha dukung hita ma pengadaan musik halani alat organta sonari domma lang dear be ipungsihon. Jadi domma itotapkon marhitei rapat majelis bani tanggal 18 November, ibaen hita ma pengadaan sada peralatan musik Yamaha, anjaha biayani 19.600.000 rupiah. Domma i-share bani grup majelis, pakon bani grup sektor-sektor. Sadia pe na boi ibere hita, 10.000, tarima kasih. Na ionjar ni uhur, bere hita ma, ase boi iboli hita, ase boi dear mardalan ibadahta i kurianta on. Ai ma tingting na boi ibogei hita, janah na sihol idalankon hita bani saminggu on. Sonari, pasonang hita, unduk hita, sada uhur hita martonggo hubani Naibata ibagas Tuhan Yesus. Ibagas unduk ni uhur, roh hanami hu lobeiMu, Ham Bapa ibagas Tuhan Yesus. Padaskon tarima kasih nami, halani ididah iahapkon hanami do. Ham do na manramoti, Ham do na mangkasomani kuriaMu ibagas saminggu on, janah boi jorgit janah sehat hanami. Boi hanami beribadah bani sadari on. Tarima kasih hu Bamu Bapa, domma dear mardalan pelayanan saminggu on, bani seksi-seksi, majelis, pakon partonggoan sektor, pakon PA na siinang na idalankon bani minggu on. Tarima kasih ma hu Bamu Bapa, haganup in ibotoh hanami, halani Ham do na bastu hubennami. Tarpuji ma Ham, lang ongga itadingkon Ham pelayananMu i gereja on. Sedo halani gogoh nami Tuhan, boi dear mardalan pelayanan i gereja bani saminggu on. Tapi halani Ham do na dob marpadan, lang ongga itadingkon Ham gerejaMu ibagas mandalankon horja pelayanan, ase tambah margogoh kuriaMu, marhitei hataMu na ibogei hanami, gabe mampu hanami Tuhan mandalani goluh bani ari-ari na ibere Ham hubennami. Tarima kasih Tuhan hu Bamu ibagas Tuhan Yesus. Itambahkon Ham umur satahun hubani hasoman nami na i kuria on. Bapa, inang, na maposo, pakon dakdanak. Itambahkon Ham umur haganup in halani idop ni uhurMu hubennami. Iondoskon hanami Tuhan, haganup na marulang tahun saminggu on. Mangelek hanami hu Bamu, ase sidea na marulang tahun, haporsayaon ni sidea hu Bamu Ham Tuhan Yesus semakin marbanggal. Pasu-pasu Ham sidea bani goluh ni sidea. Gabe pasu-pasu sidea bani parhorjaan, i pelayanan, i keluarga. Gabe marsangap goranMu marhitei kehadiran ni sidea na marulang tahun bani saminggu on. Tarpuji ma Ham Bapa, holong-Mu na totap hubennami, kuria-Mu GKPS Padang Bulan. Malas uhurnami, ai do na gabe gogoh hubennami haganup Tuhan, ibagas mandalani horja pelayanan i kuria-Mu i GKPS Padang Bulan. Domu hujai Bapa, iondoskon hanami haganup kegiatan saminggu on hu Bamu, ase Ham ma bastu hubennami, mangurupi hanami ibagas mangkorjahon pelayanan na itodoh Ham hubennami. On ma pangindoannami hu Bamu Bapa, ase Ham ma na torus mangurupi hanami, pengurus seksi, tumpuan, Naomi, KMBI, KMS, ibagas pasisirhon rencana kerja pakon keuangan tahun 2022. Bere Ham hubani sidea gogoh, malas ni uhur, ase haganup ihorjahon hanami ibagas malas ni uhur. Ai ma pataridahkon tanda ni tarima kasihnami hu Bamu Bapa, na dob ihopkop Ham hanami jolma pardosa, ipaluah Ham hanami humbani hagolapan, hubani hamonangon das hubani sadari on. Tarpuji ma Ham Bapa, bani haganup holong-Mu hubennami ibagas Tuhan Yesus. Bani sadari on, iondoskon hanami hu Bamu Tuhan, hasomannami na parlobei idilo Ham, secara khusus keluarga ni sidea, na dob itadingkon, ai ma hubani keluarga tinading ni Inang Marulina boru Sinaga, Inang Cikepen boru Sinaga, Bapa Ronaeklan Haloho, Inang Pendeta Enida Girsang, Inang Sarlina Purba, Inang Sonang boru Saragih, Bapa Mikael Sipayung, Inang Donna Kristian boru Sipayung, Inang Mariani boru Purba, pakon Sepaca Saragih. Bapa, mangelek hanami hu Bamu, porsaya do hanami, domma iapoh Ham keluarga Tuhan bani satahun bolon on. Domma ibere Ham gogoh hubani sidea. Borat do memang situasi na idompakkon ni sidea. Tapi lang ponjam uhur ni sidea. Halani sidea torus marlajar, mangondoskon haganup holsoh ni sidea hu Bamu. Iondoskon hanami haganup keluarga Tuhan. Ija pe sidea sonari na mandihuti ibadah on, bere Ham ma apoh-apoh na tarsulur humbani Ham sandiri hubani sidea. Pahapkon Ham hubani sidea. Ham tongtong na lang ongga manadingkon sidea Tuhan, keluarga na tinading ni hasomannami na parlobei idilo Ham bani tahun on. Ham Bapa, lang ibotoh hanami antigan panorang ni Ham mandilo hanami. Tapi bani sada panorang, pasti idilo Ham do hanami. Halani ai, Ham ma mambuka uhur pakon pingkirannami. Songon aha do hanami hasisironnami Tuhan, ibagas bani sada panorang, bani sada tingki, antigan pe idilo Ham hanami, ase hanami sirsir, lang pitah sirsir idilo, tapi adong sada keyakinan na pasti, domma ijalo hanami Ham Jesus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Ai do na mambahen sirsir gorannami tercatat bani buku kitab kehidupan. Pahapkon Ham ma ai hubennami marsada-sada. On ma elek-eleknami hu Bamu Tuhan, hubani hasomannami, na parlobei manadingkon hanami. Halani ai Bapa, piga dokah nari pe panorang na ibere Ham hubennami, ase hanami manggoluh goluh na romban hubani hata-Mu, goluh na gabe hasangapon hubani Tuhan bani goluhnami ari-ari. Iondoskon hanami haganup kuria-Mu hu Bamu Bapa. Lang ibotoh hanami aha na gabe hangalutan, hamaholon, paruntolon na idompakkon ni kuria-Mu bani sadari on. Pergumulan, keluh kesah na dong ibagas uhurnami marsada-sada, lang ibotoh hanami. Halani ai iondoskon hanami ma aha pe na gabe pergumulan ni kuria-Mu Tuhan, iondoskon hanami hu Bamu. Secara khusus Tuhan, igorani hanami piga-piga halak na ibagas pemulihan bani sondahan on. Ai ma Bapa Sintua Jeksiner Damanik, Bapa Sintua Pormen Girsang, Bapa Sintua R.H. Tarihoran, Bapa Gustaf Purba, pakon Bapa Sintua Trirusdin Damanik. Iondoskon hanami sidea hu Bamu Bapa, ase Ham ma mangurupi, porsaya do hanami kuasa-Mu marhorja hubani sidea. Secara khusus Tuhan, hubani keluarga na mandampingi orang tua nami on. Borat do situasi on, lang urah Tuhan, tapi on ma elek-elek nami hu Bamu, ase Ham ma mambere gogoh hubani keluarga, mandampingi sidea ibagas situasi pemulihan on. Songon ai homa hubani piga-piga inang na dong tibal sonari i rumah. Iondoskon hanami inang Nyonya Sintua S.D. Sipayung, inang Nyonya Sintua F. Saragih, inang Nyonya Gustaf Purba, pakon inang Nyonya Jaburdin Sinaga. Pakon piga-piga inang mungkin na lape isobutkon hanami. Idah Ham do tangkas torang Tuhan, pakon inang H. boru Munte. Iondoskon hanami sidea hu Bamu. Tuhan, bere Ham gogoh hubani sidea. Ibagas sidea mangahapkon situasi na sepi mungkin iahapkon sidea. Ase ibagas situasi ai pe, sidea boi mangingat hata-Mu. Sidea boi terus padaskon aha na ialami sidea hu Bamu Tuhan. Anggo tangis sidea, tangis ma hu Bamu Bapa. Aha pe situasi na idompakkon ni sidea, iondoskon hanami ma kuria-Mu hu Bamu Bapa. Songon ai homa Bapa, haganup niombah ni kuria-Mu, malas uhur nami, dong piga-piga na lulus ujian ASN, dong homa na lang lulus. Iondoskon hanami sidea na lulus, pakon na lang lulus Tuhan. Ase Ham ma mangurupi sidea, hubani na lulus bani ujian na mangihut. Mangindo hanami hu Bamu Bapa, bere Ham ma hubani sidea sada kesempatan, ijalo sidea gabe pegawai negeri i negara nami on. Hubani hasoman nami sakuria, na lape lulus Tuhan boi mangidah aha do sura-sura ni Tuhan hubani sidea. Pahapkon Ham hubani sidea, pargogohi Ham sidea Tuhan, ibagas manurihi horja hubani haganup naposo ni kuria-Mu, iondoskon hanami pitah hu Bamu. Songon ai homa Tuhan niombah ni kuria-Mu, na rup pakon hanami, na daoh hubani hanami, iondoskon hanami sidea hu Bamu, lang sanggup hanami orang tua manjaga sidea. Hasomani Ham sidea Bapa, urupi Ham sidea, ase sidea torus marhabiaran hu Bamu Ham Bapa. Songon ai homa ibagas situasi na marsekolah, lewat online, atap tatap muka terbatas, jagai Ham haganup niombah ni kuria-Mu na marsikolah. Iondoskon hanami haganup Tuhan, haganup kuria-Mu, ibagas haganup situasi, keadaan, pitah hu Bamu do hanami marpangunsandean. Holong ma uhur-Mu hubennami Tuhan kuria GKPS Padang Bulan. Songon ai homa rencana Tuhan ibagas rencana malas ni uhur, ai ma hubani Nopilda pakon Renol Siregar bani tanggal 20 November on. Iondoskon hanami Tuhan keluarga Bapa Sintua William Saragih pakon inang boru Tambun, pakon hubani inang boru Sitompul na adong i Kota Pinang. Iondoskon hanami haganup sura-sura on hu Bamu, ase Ham ma mambere kesehatan, kekuatan hubani keluarga, mangkasomani sidea Tuhan i pardalanan. Pasu-pasu Ham juak-juak-Mu na laho mamasu-masu sidea. Ase keluarga on bani sada panorang menjadi sada keluarga na gabe pasu-pasu hubennami, hubani kuria-Mu, ija pe sidea holi markuria, iondoskon hanami hu Bamu. On ma elek-elek nami hu Bamu Bapa, lang sempurna pangindoan nami. Iondoskon hanami pemerintah nami hu Bamu, mulai presiden nami, das hubani pemerintah tingkat terendah, bere Ham kesehatan, bere Ham pambotoh hubani sidea. Ibagas memutuskon pandemi COVID-19 on. Malas uhur nami Bapa, domma makin turun na hona COVID-19. Tapi sada sisi ajari Ham hanami, ase totap hanami manjaga prokes, saling manjaga hanami sada pakon na lain. Tongkin nari sihol ibogei hanami hata-Mu. Urupi Ham Tuhan, pasu-pasu Ham juak-juak-Mu, Inang Pendeta Flora Hutagaol, Tondi-Mu na pansing ma mambere gogoh hubani. Tarpuji, tarmulia ma Ham Bapa. On ma pangindoan nami, tonggo tarima kasih nami, na ipadas hanami ibagas sada goran na jenges, ai ma goran ni Tuhan nami, Tuhan Jesus Kristus. Amin. Laho tangaronta ma ambilan na madear in, na binobahon ni Inang Pendeta Flora Hutagaol. Alo-alo hita hata ni Tuhan, marhitei doding Haleluya nomor 366, ayat 1 das bani ayat 3. Surga do hasusuranta in. Sai mangarap do tong uhurhin, paima das ahu hu surga in. Togu Ham ahu Tuhan hu Bamu, asa rap ahu pakon Ham ijin. Dodingkon hita ayat patoluhon. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Syalom hubanta haganupan, Bapa Inang na maposo, na i gereja on ampa nasiam na i rumah atap ija nasiam marianan na mandihuti ibadah secara live streaming hun GKPS Padang Bulan. Ijalo hita hata ni Naibata na gabe ambilan bani na imasuki hita minggu ujung tahun kuria, sekaligus pardingatan bani na matei. Tarsurat humbani Psalmen bindu 90 ayat 1 das hubani 12. Ase dear na basahon i tongah-tongahta, ipairik-irik hita ibagas uhurta, songon ma tarsurat bani Bibelta. Elek-elek ni jolma na laho salpu in, i lobei ni Naibata na manongtong in. Tonggo ni si Musa, juak-juak ni Naibata. Ale Tuhan, Ham do haporusan nami marsundut-sundut. Paima tubuh dolok-dolok, paima iadongkon tanoh pakon dunia on. Domma adong hinan Ham, ale Naibata, humbani sadokah ni dokahni, ronsi sadokah ni dokahni. Suang do jolma in gabe orbuk ibaen Ham. Nimmu, mulak ma hanima ale anak ni jolma. Ai 1000 tahun bani pangidahmu, doskon ari nantoari na dob salpu do ai, songon sada horin borngin-borngin. Iayup Ham do sidea, salpu songon nipi do sidea, songon poyon-poyon na maratah do sidea. Sogod martumbor anjaha marbunga, hape bodari melus anjaha maloslos. Tongon, bois do hanami halani ringismu, anjaha binahen ni gilamu mago do hanami. Ipatalar Ham do hajahatonnami i lobeimu, anjaha dousanami na ponop bani haliharon ni bohimu. Tongon, salpu do ganup ari-arinami ibahen ringismu, anjaha tahun-tahun ni goluhnami masap songon sada hoih. Tahun ni goluhnami sibar 70 do, anggo margogoh das 80 tahun. Bueinan do ai marhangaluton anjaha marhasunsahan. Ai podas tumang do ai salpu, songon na habang do hanami. Ise ma na mananda banggal ni ringismu? Anjaha ise ma na marhabiaran bamu domu hubani gajak ni gilamu? Ajari Ham ma hanami mamilangi ari-arinami, ase dapotan uhur na pentar hanami. Sibar jai ma dasni. Inang bapa na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, panurat ni Bibelta atap Alkitab, seng ongga manobut pasal bayang-bayang kehidupan. Tapi gati mansahapkon pasal bayang-bayang kematian. Halani iarusi bahasa kematian ai ma sada realitas, sada kepastian na maningon dompakononta sebagai halak na manggoluh. Porini pe iboto hita bahasa haganupan jolma maningon mate. Sada pe humbanta seng boi mengelak, seng boi menolak, seng seng boi menahan ase ganjang umurta i atas tanoh on. Karena kematian itu akan mengintai setiap saat, mengintai siapa saja, setiap umur bisa mengalami kematian. Semua ideal bagi Tuhan, na baru tubuh, remaja, na maposo, na lansia, na narus-narus matei, maningon do mandompakkon hamatean. Maka bayang-bayang kematian itu akan mengenai setiap kita ketika kita memulai kehidupan di dunia ini. Karena setiap langkah kehidupan kita itu menuju kematian. Maka bani Psalmen 23 ayat 4 isobut parpsalmen do. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu. Ai Ham do mangkasomani ahu, tungkotmu pakon simambumu do mangapohi ahu. Jadi ijon hata lombang bagas hagolapan itu adalah lembah kekelaman atau bayang-bayang kematian. Jadi kematian ibagas Alkitab dipandang sebagai kegelapan terkelam yang sangat menakutkan. Tapi seng mabiar kita mandompakkon lombang bagas hagolapan marhite sakit penyakit atap hape pergumulan na mandorab kita, halani Ia totap mangkasomani hita das hubani ujung ni goluh on. Sonai homa na sihol idah hita, bapa inang na maposo, marhite Psalmen bindu 90 on. Psalmen 90 on isuratkon Musa, juak-juak ni Naibata. Paima marujung goluhni marumur 120 tahun. Boi basa hita bani 5 Musa 34 ayat 7. On ma tonggo syafaat, tonggo pangapition ni Musa, mambobankon, mangondoskon bangsa Israel hubani Naibata. Bani akhir 40 tahun masa pengembaraan ni sidea i halimisan. Jadi humbani kalimat ni Psalmen 90 on, ini adalah masuk bani Mazmur doa, Mazmur ratapan. Na ija Musa bani tonggoni melihat kekekalan Allah, Allah na manongtong in dengan hidup manusia yang terbatas, dengan hidup manusia yang fana. Ibagas tonggo elek-elek ai Musa patugahkon hagalekon ni jolma, hagalekon ni bangsa Israel i lobei ni Naibata, na memberontak sidea, manlembang sidea, sadokah i halimisan ai. Ilatarbelakangi do penulisan Mazmur on, sanggah pusok uhur ni si Musa bani panorang ijia. Matei kakakni si Miriam, matei saninani ai ma Harun. Ijaloni hukuman humbani Naibata halani sanggah kepemimpinanni mambobahon bangsa on i halimisan, gati ia lang taat, gati ia marah, gati ia emosi, na laho mambobahon bangsa Israel. Matei sin rumahni. Tapi ibagas pusok ni uhur ai manuratkon Psalmen on, manuratkon tonggoni, tapi Musa mangahapkon sadokah 40 tahun, sonaha pangurupion ni Naibata ondos anjaha manramotkon sidea i halimisan. Jadi bani tonggoni, idah hita bani ayat 1, 2 pakon 8. Ijon iarahkon si Musa hita pasal panandaion ni hita, panandaion ni Musa hubani Naibata. Tuhan na sonaha do itandai si Musa bani tonggoni, idiloni Naibata. Ale Tuhan, Ham do haporusan nami marsundut-sundut. Naibata na gabe haporusan. Jadi haporusan itu adalah tempat berteduh, tempat tinggal, atap ibagas bahasa Heber itu tabernakel, na hiaporusai bangsa Israel, halak Jahudi. Bahasa itu adalah tempat kehadiran Allah. Seperti gereja adalah tempat kehadiran Allah. Tempat Allah bersemayam. Bani anjap-anjap mimbar pakon aha na adong i tonga-tonga ni gerejata. Jadi kalau Allah bersemayam, hadir i tonga-tonga ni halimisan ai, ai sada pangapohon banggal do ai, patengerhon uhur ni sidea. Dokah sidea tading halimisan, tapi anggo Naibata na gabe haporusan, maka mereka akan mengalami rasa aman, mengalami mereka dilindungi marhitei tanda-tanda kehadiran ni Naibata. Adong tiang api, tiang awan, ibere ruti, ibere leto, ibere bah, sehingga seng hahurangan namin bangsa Israel. Hadir do Naibata i tonga-tonga ni sidea. Ai do mambahen Musa mangkatahon bahasa Naibata na gabe haporusan ai, ai ma Naibata sipanompa tanoh on ampa isini. Humbani sadokah ni dokahni ronsi sadokah ni dokahni. Ai suratkonni do ai. Bani 1 Musa 21 ayat 33. Artini, seng adong momen, seng adong sada peristiwa pe di sepanjang waktu kehidupanta, Bapa Inang na maposo, yang tidak berada di tangan Allah. Karena Dia adalah Sang Khalik itu yang menciptakan kita, bukan hanya pada saat penciptaan, tapi sampai hari ini Dia terus mencipta, Dia terus memelihara kita dari hari ke hari. Halani ai ibotohni do aha na ihorjahon ham, aha na ihuhorjahon bani ianan na lihar ampa ianan na ponop. Ibotohni do apakah kita jujur atau sedang berdusta. Serapi-rapinya usaha ni jolma mamonopkon kesalahan dan dosani supaya tidak tercium orang lain. Tapi Allah selalu melihat, mata-Nya selalu melihat. Jadi kita tidak bisa bersembunyi di mana pun. Sejauh apa pun kita bersembunyi dan mamonopkon dosata, sehebat apa pun alasan-alasan kita untuk menjauh dari Dia, ayat 8 mangkatahon, ipatalar Ham do hajahaton nami i lobei-Mu. Dia akan membuka semua tindak tanduk kejahatan manusia. Anjaha dosa nami na ponop bani haliharon ni bohi-Mu. Ulang namin sampai ipatalar Naibata dosata, baru roh hita. Ulang namin sampai gajak ringisni baru hita minta ampun. Tentu seberat apa pun pergumulan yang sedang kita hadapi, Bapa Inang na maposo, maningon Naibata do haporusonta. Ulang isalihkon kita dunia on gabe haporusonta. Ulang baen kita dunia, hasoman, keluarga, halak na pentar, gabe haporusonta. Na laho salpu do ganupan ai. Jadi hubani ma hita marhaporusan. Marsundut-sundut. Berarti haganupan generasi. Tidak hanya bapani marhaporusan hubani Naibata, tidak hanya inang na marhaporusan hubani Naibata, tapi niombah, pahompu, haganupan ginomparta marsundut-sundut. Jangan ada terputus ginomparta na lang marhaporusan hubani. Kan sai dong do ai. Bani na marsanina, adong na porsaya hubani hasaparion ai ope, payah ma iarahkon untuk mulak. Berbeda-beda agama, tapi berbeda agama pe ibagas kekeluargaanta, ibagas parsaninaonta, namin dia harus tetap setia bani keputusannya untuk marhaporusan hubani Naibata. Kuria na hinolongan ni Kristus, mase hubani Naibata hita marhaporusan? Halani halimisan ai margogoh do alam semesta, margogoh do na tinompa ni Naibata i halimisan, memengaruhi jolma untuk porsaya hubani. Baik batu, hayu banggal, mata air, sai dong do jolma porsaya hubani na tinompa ni Naibata. Ro ma ridi hujai, ipeakkon ijai demban pakon aha na gati menjadi persyaratan-persyaratan. Padahal tongkin do ai. Ulang namin ibere hita sinyal hubani na tinompa ni Naibata untuk marhaporusan. Halani seng humbani sidea jalan keluar, seng ongga humbani benda-benda mati jalan keluar keselamatan untuk setiap kita. Tapi mase hubani Naibata hita marhaporusan? Ihatahon Musa bani ayat 3. Halani jolma itu berasal dari debu tanah. Humbani orbuk do parmulaan ni goluhta. Karena ketidaktaatan Adam dan Hawa i Taman Eden, mereka harus kembali menjadi debu dan diusir dari Taman Eden. Gak pantas orang yang tidak setia berada dalam wilayah Allah yang kudus. Seng ongga mardomu na pansing pakon na lang pansing, maka mereka harus diusir dari Taman Eden dan mengalami kematian. Dan itu turun kepada kita. Kita juga mengalami kematian karena dosa bani panorang ijia. Maka bani agenda i panimbunan, kata-kata itu untuk kita yang hidup. Porini pe ibasahon goran ni keluargata ampa kuriata na marujung goluh ai. Ihatahon bani agendanta, humbani tanoh do parmulaan ni angkula ni si, isobut ma goranni. Jadi itu bukan sedang berbicara dengan orang yang meninggal. Tapi itu sedang mengondoskon ia na dob mate ai hubani panompani. Mulak ma in gabe tanoh atap orbuk. Makani idabuhkon ma tolu hali tanoh atas nama goran ni Naibata Sitolu Sada. Sanggah mandilo goran ni Naibata Sitolu Sada, Tuhan Naibata ma na manompa ia sahali. Pakon Tuhan Jesus Kristus na paluahkonsi paduahalihon. Ampa Tonduy Napansing na mandilosi bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, Ai patolu hali hol. In ma manramotkonsi paima roh ari parpudi. Ijai ma ia tongkin. Modom ijai tongkin. Paima holi ipapuho bani panorangni. Jadi orbuk atap debu tanah, bapa inang na maposo, ai manggambarhon manusia itu fana. Manusia itu terbatas, mudah rapuh, mudah retak. Hidup kita terikat oleh waktu, tapi kita juga akan retak sepanjang waktu yang kita jalani. Hidup ini ada limitnya, ada batasnya. Maka kita harus bijaksana menjalani hari demi hari sampai pada saatnya kita das hu pinis. Itu keterbatasan kita. Tapi kita harus melihat juga Tuhan pemilik kehidupan kita itu adalah Tuhan yang tidak terbatas. Maka dia menggambarkan paralelisme pada ayat 4, dikatakan Musa bani tonggoni. Ai 1000 tahun bani pangidahmu, doskon ari nantoari na dob salpu do ai, songon sada horin borngin-borngin. Atap bani 2 Petrus 3 ayat 8, 1000 tahun sebagai satu hari dalam konsep waktu Tuhan. Artini, kehidupan akan segera berlalu. Dengan sangat cepat kita akan menjalani waktu dalam perspektif waktu Allah, waktu yang kekal itu. Seng taretong kita, bapa inang na maposo, sadia dokah do waktu ni Naibata. Seng romban ai, seng sarupa ai pakon waktu yang kita hitung setiap hari. Jadi waktu Tuhan begitu cepat, seperti dalam doding rohani, waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti. Bahat na suhar na terjadi. Gak mudah kita mengerti, mase terjadi on, mase sonari. Tapi waktu Tuhan itu yang terbaik. Tarlobih sanggah idingat kita masa-masa mandompakkon pandemi COVID-19. Hampir satahun 8 bulan hita mangadongkon live streaming i Resort Polonia on. Baru piga-piga minggu on hita mangadongkon tatap muka secara terbatas. Anggo idingat kita masa-masa pandemi, mamungkah masa pandemi das hubani panorang on, banyak hal yang tidak kita mengerti. Banyak hal yang membuat kita terkadang bingung, terkadang waktu itu gimana mau melakukan ini. Apakah ini sudah bisa dilakukan atau tidak? Banyak bergumul, bahat hita na marpusok ni uhur halani pandemi on. Mungkin adong na mulak pagori ni kuriata, atap pagori ni kuria GKPS bani sab dunia on, na maningon mulak hu huta mamungkah use marjuma halani kehilangan pekerjaan, i-PHK, dan tidak lagi tahan hidup di kota Medan. Adong lang marbapa be bani masa pandemi, lang marinang, lang marniombah, keluarga marujung goluh, terpapar kemudian meninggal pada saat pandemi. Maka harus diadakan rangkaian acara penguburan dengan protokol COVID. Sungguh menyakitkan. Kalau melihat semua rangkaian itu, yang tadinya anggo dong marujung goluh sebelum masa pandemi, parroh ni keluarga, kuria, kolega itu sangat-sangat menopang halak na sedang marpusok ni uhur. Porini pe seng boi ia misalni mangandung, tapi pitah tangis halani harus berpisah dengan orang-orang yang dia cintai. Tapi bani masa pandemi, bagaimanalah keluarga kita harus padop-padop jenazah, ada yang di ruang jenazah, dob ai Ijai ma ibaen paragendaon humbani pandita, doposi ai gugus Covid na manguburhonsi. Selama masa pandemi, kita diharuskan mendalankon 5M, dan itu sudah menjadi bahagian hidup kita. Piga jom ma halak tahan pakai masker sepanjang hari? Itu harus beberapa kali ganti. Apalagi parkaringat. Ngokap, tapi demi kesehatan. Menjaga banyak orang, itu menjadi gaya hidup kita. Tapi semua orang rapuh kok. Tidak hanya kita rapuh. Parapotik pe rapuh do. Siapa bilang mereka sukses menggalang kesuksesan bani masa pandemi dengan menjual vitamin, sanitizer, masker, sarung tangan, vitamin? Mereka juga rapuh. Jadi kalau semua orang berbondong-bondong ke apotik, pastilah terkadang stok habis. Ada beberapa orang tidak mendapatkannya. Semua rapuh. Tapi Allah, pemilik kehidupan kita itu, datang merengkuh, mendahop kita dalam kerapuhan dan keterbatasan-keterbatasan kita. Bersamanya kita diiringnya berjalan sampai hari ini. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Yesus Kristus. Jadi waktu ini begitu cepat berputar, berlari dan berlalu. Gak bisa kita memutarnya sejenak supaya bisa kita menikmati apa yang pernah kita nikmati sebelum masa pandemi. Tapi kecepatan waktu dan peristiwa itu digambarkan pada ayat 5 sampai 7 dan ayat 9. Ada kata-kata di sana yang menggambarkan kecepatan waktu dalam hidup kita. Ihatahon, iayup Ham do sidea, salpu songon nipi do sidea. Iayup, atau dalam Alkitab menghanyutkan. Kalau mendengar kata menghanyutkan, pastilah dalam pikiran kita hendak menolak lupa akan peristiwa tsunami, banjir bandang na menghanyutkan banyak orang, bahkan sinadongan ni sidea. Seng dong na boi iselamatkon, mangayup rata semuanya. Mau masjid, mau rumah, mau mobil, ya, mangayup hu laut. Seng tarlanglangi hita anggo masa ai. Jolma in igombarkon songon poyon-poyon na maratah, seperti rumput yang bertumbuh. Sogot martumbor anjaha marbunga. Pagi-pagi dia mekar, mewangi, indah. Hape holi idah hita bodari, melus anjaha maloslos, layu. Begitulah pergantian kehidupan ini. Marganti soluk na masa bani goluh on. Kadang mekar, kadang melus. Kadang kita di atas, kadang kita di bawah, kadang kita berhasil, kadang kita gagal, kadang kita tertawa, besok kita menangis. Halani ai itu tidak pernah lekang dari ingatan kita. Kita itu sedang berada dalam perspektif Allah yang tidak lekang oleh waktu 1000 tahun. Maka hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, maka gambaran mekar dan layu, martumbor, marbunga pakon melus maloslos, itu digambarkan seperti bunga. Maka di rumah duka, kita melihat bunga-bunga hidup. Itu mengingatkan orang-orang yang hidup, hidup kita seperti bunga itu. Seperti bunga ini. Entar sore atau hari-hari berikutnya dia akan layu, tidak mekar seperti ini terus. Maka ketika kita mengingat keluarga kita yang setelah meninggal, kita berziarah, kita bawa bunga. Ulang tong na legan-legan iboan. Sigaret. Sipanganon na mantin, isurduk i panimbunan ai, tap aha be gunani ai. Ya, bapa, lang ipaima ham au, nimmu, Boli lobei sipatu ase olahraga au, ase boi sehat angkulakkon. Huboli sipatu hape lang ipaima ham au. Iantar hu panimbunan. Aha ma lang mengundang kejahatan, itangko halak ma. On sigaretmu, Bapa, nini. Taripagalak rumah keluarga na legan, ih, domma ijalo, domma ijalo. Ulang lepak hita halani mardingat keluargata na dob parlobei marujung goluh ai. Itaruhkon bunga. Tapi itu hanya sekedar mengenang. Lang hu panimbunan hita berziarah, gabe mangindo nomor, mangindo tonggo. Atap sanggah ipadopak-dopak hita jenazah, kan gati do sonai sanggah acara keluarga, ibere mik, marmik use ma ida. Ase tonggohon Ham hanami da Bapa, sahalamu ai ase songon Ham ganjang ni umurmu ai hubani haganup ginomparmu, salah. Mase ipangindo hita sahala pasu-pasu humbani, age ihormati hita orang tuanta. Sanggah manggoluh do jaloonta sisonai ai. Sanggah manggoluh do surdukkononta na mantin. Ulang sampai lewat panorang idop ni uhur, terlambat sudah. Untuk aha ai? Age pasang video piga CD, gogo-gogo marsuara. Domma terlambat ai. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Maka manusia dan jabatan atau apapun yang kita miliki saat ini, itu juga akan berlalu. Ulang itahan-tahan kita, ah, maningon sampai mate do huboan on. Seng hualihkon on hubani halak na legan, au do pantas ijai. Ulang, sotung podoan kita halani mempertahankan ai. Na laho marganti do, laho salpu do haganupan ai. Maka ketika itu sedang berada pada kita, sedang iondoskon tugas tanggung jawab hubanta, mari berikan yang terbaik. Karena ada waktunya majelis gak ikut rapat majelis karena dia pensiun. Ada waktunya kita nggak bisa ikut dalam kegiatan-kegiatan karena berbagai faktor yang terjadi dalam kehidupan kita. Halani ai hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, pergumulan, sakit penyakit atau apapun, ingat kita, tidak selamanya itu kita pikul. Itu juga akan berganti. Yang sakit akan sembuh dan dipulihkan. Yang berduka akan dihiburkan pada panorangni. Maka ganjang atau pondok umurta ini harus berarti. Halani dong do halak ganjang umurni, tapi pondok na boi gabe hasaksian humbani goluhni. Seng dong na idingat halak humbani. Tapi dong do halak pondok goluhni. Poso ia, tapi ganjang hasaksian ni halak pasalsi. Ganjang hasaksian ni Tuhan na sihol ididah kita, ididah halak humbani sahalak na maposo. Jadi ganjang atap pondok goluhta, maningon gabe hasaksian ma ai hubani halak na legan, tarlobih gabe hasangapon bani goran ni Naibata. Halani anggo gajak ringis ni Naibata halani hita lang taat menjaga umur, menjaga hadirionta, menjaga hajongjonganta, salpu do ari-ari holi ibaenni. Anjaha tahun-tahun ni goluhta, nini bani ayat 9, masab songon sada hoi, sada keluh. Maka mari memfungsikan, menghayati, manghargahon umur na binere ni Naibata hubanta. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Bani ayat 10, ipaingat Musa hita bahasa batas hidup manusia sibar 70 tahun. 70 adalah angka yang sempurna bani halak Jahudi. 77, 12. Jadi 80, anggo ibere pe banta 80. Anggo margogoh nini, anggo margogoh, hunjai taridah ma marhangalutan ampa marhasusahan goluhni. Halani kabur ma panonggor, hurang ma gogoh, hurang ma panangar, susah ma. Makanya kalau kita mau meminta doa hubani orang tuata, hubata, jangan asal minta doa. Bere Ham ma Tuhan ganjang ni umur hubani orang tuakon, hubani saninakon, hubani niombahku, hubakku. Jangan asal minta panjang umur. Diminta panjang umur harus ada tujuannya. Ulang ganjang umurni, tapi parrohkon dosa. Kan misalni ngayotan ma orang tuata, bahat ma namboritni, apalagi kalau sampai stroke, hilang ingatan setengah, pasti dia akan mengatakan dan dia tidak akan ingat apa yang dia katakan. Ulang sampai parrohkon dosa. Ya, lang ipardiatei niombahku be hanami. Lang idingat be mangirim demban ni hubakku. Lang itelepon be au ni. Orang tua akan semakin tua, akan semakin menjadi anak-anak. Psikologinya seperti itu. Tangkas do ibotoh hita, dia ingin diperhatikan, ingin dipuji, ingin disanjung-sanjung. Maka ketika kita berhadapan dengan orang tuata na sedang buritan, yang sudah berumur 70, 80, 90, bahkan sampai 100, panorangni ma niombah manjaga sidea. Panorangni ma niombah memaklumi, merawat mereka dengan holong na humbani Naibata. Margogoh ma niombah na sedang mangabaru, na sedang merawat keluarga, merawat orang tua, merawat niombah, mungkin yang sakit bertahun-tahun. Mari berikan yang terbaik selama kita masih diberikan kesempatan bertemu dengan mereka. Halani ai, atap sadia pe umurta, etong hita ma. Adong sada panulis na gati husobut bani ambilanku. Sangat menarik dia mengisahkan tentang umur itu dibandingkan dengan hari-hari yang Tuhan ciptakan. Maka kita, setiap kita akan mencek umur 10 di hari Senin, 20 Selasa, 30 Rabu, Kamis 40, 50 Jumat, 60 Sabtu, 70 Minggu. Hari keberapakah kita di umur-umur kita, Bapak Inang? Kalau Inang tadi sana 73. 74. Sudah hari apa tadi, Nang? Minggu. Maka kalau lewat pun dari 70-an ini ke 80, maka penulis itu mengatakan dia sudah masuk ke minggu kedua hari Senin. Coba kita hitung hari-hari kehidupan kita. Misalnya Inang tadi 74, udah hari Minggu, ih, domma bois. Berarti dohor nari mando masuk hu ari simagira ai, ulang mabiar ham, Inang. Lang pabiar-biarkon kita, ih, aku hari Sabtu, berarti satu hari lagi. Atau yang masih-masih muda, 30, ah, masih panjang, masih hari Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, 4 hari lagi. Ah, masih panjang ini, saya masih bisa berkarya. Jangan lengah. Kita nggak tahu apakah kita nanti sampai ke hari Minggu, sampai ke 70, sampai lansia, kita nggak tahu. Sibar 70 do nini umurta. Sonaha pe hita ibere umur sadari on, tapi dingat kita. Tambah umurta, tapi berkurang juga waktu kita bisa hidup di dunia ini. Kan ada limitnya. Maka mari tetap setia dan takut akan Tuhan. Lang pala gobir. Ya, domma matua diri, banggalah. Anggo nasiam domma lansia. Hanami pe holi punya pengharapan supaya penggeng saur matua nini. Sayur matua, pairik-irik, pahompu gabe teladan bani haganupan ginompar. Halani ai, na parpudi ipangindo. Anggo ibotoh kita umurta. Ipangindo Musa bani ayat 12. Bani tonggo syafaatni. Ai ma na gabe tonggonta rup. Ajari Ham ma hanami mamilangi ari-arinami, ase dapotan uhur na pentar hanami. Sonaha do hita mamilangi ari-ari? Sonaha do hita menghitung hari-hari kalau kita tidak mencatat kebaikan-kebaikan Tuhan? Bagaimana kita menghitung hari-hari kalau kita tidak mau mencatat dan mengingat kebaikan-kebaikan Tuhan yang pernah Dia berikan kepada kita. Jangan hanya ingat yang sakitnya saja. Golap do ganupan anggo idingat hita na borit-borit ai. Tapi ingatlah na jenges, na bujur, yang indah. Dingat hita ma kebaikan-kebaikan Tuhan ai. Sehingga kita bisa menghitung hari-hari. Hari-hari apa yang dimaksudkan di sini? Hari-hari ini adalah all the time we have. Semua waktu yang kita miliki, yang kita terima dari Dia. Baik itu kronos, secara kronologi, hari, jam, tahun. Mari kita hitung. Kita hidup di tahun berapa? Kita bisa menikmati ini di tahun berapa? Kita bisa menjadi parhorja di tahun berapa? Pernah diberikan tugas di tahun berapa? Itu kronos, kronologi. Dan kita harus ingat juga, waktu yang diberikan Tuhan itu kairos. Itu dalam arti yang realistis dan real. Seperti kesempatan, opportunity. Setiap kesempatan tidak pernah datang berkali-kali. Maka mari menjaga dan menghargai setiap kronos dan kairos yang Tuhan berikan. Halani ai banta, time is grace, time is love. Itu tidak bisa ditukar dengan uang. Maka mari hidup dalam anugerah Tuhan. Hidup dalam kasih-Nya Tuhan. Karena waktu ini adalah milik Tuhan. Pangindoanta, iajari Tuhan ma hita mamilangi ari-ari ni goluh on. Ase boi holi hita totap jumpahni satia, jumpahni hita tidak melakukan hal yang lain ketika Dia datang kembali. Das ma hita hubani ujung tahun kuria. Pardingatan bani na matei, na dob itangar hita nongkan ibasa Pak Porhanger, keluargata, kuriata na dob parlobei marujung goluh. Paingatkon hita do ai haganupan. Marpanorang do goluh on. Halani ai, paima marujung goluhta, dingat hita ma, songon bahasa Latin manobut. Memento mori, MM, memento mori. Ini tidak hanya bilang ini maju, ini bisa juga miskin, bisa juga mundur, tapi memento mori. Ketika kita melihat huruf M di tangan kita, itu mengingatkan kita, ingat hari kematianmu. Maka seperti pepatah bahasa Latin juga mengatakan, hodie mihi cras tibi. Artinya, kalau kita melihat peti jenazah, sepertinya mereka hendak berpesan kepada kita, hari ini aku meninggal, besok kamu, besok kita. Halani ai, sukun-sukun, dodingkon hita Haleluya nomor 368. Huja do Ham, dob matei Ham. Na gabe ujung ni ambilan. Balos tarup, huja do Ham, dob matei Ham, dodingkon hita nomor 333 ayat 1. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, pemilik waktu dan kehidupan. Diatei tupa sombah nami hu Bamu. Anggo iondoskon Ham ope idop ni uhurMu hubannami, na mampargogoi hanami Tuhan, boi manggoluh i atas tanoh on. HataMu na domma jonam bannami, pamasmaskon hanami pasal keterbatasan ni goluh nami. Bahasa marpanorang do goluh on. Hidup ini punya limit, punya batas. Tontu ganjang atap pondok umur nami, maningon do hanami sirsir mamilangi ari-ari nami, ase dapotan uhur na pentar hanami. Ase sirsir hanami Tuhan menjaga keseimbangan waktu demi waktu. Ase bani pargoluhan nami, buei hasaksian na holi idingat halak na mabuei. Idingat halak pasal Ham marhiteihon ni pargoluhan nami. Halani ai, pargogoi Ham hanami haganupan, untuk lang lasei bani panorang. Ase bani sadihari pe parrohMu use hu dunia on, totap hanami marhorja, totap hanami mangidangi, totap hanami gabe na matoras na bertanggung jawab hubani haganupan niombah. Totap homa niombah, pongkut marlajar, pongkut mamakai waktu semaksimal mungkin untuk boi pamalaskon uhur ni na matoras, na dob berjuang siang dan malam untuk boi menggapai masa depan ni niombah na dob itontuhon Ham. Tarima kasih Bapa. Buei kegiatan, program kuria, program ni keluarga, na sihol dalankonon nami. Paima iujungi hanami tahun 2021 on. Ase tonggo nami, ondos ma Tuhan hataMu on bannami haganupan, sehingga hanami boi menghayati, memaknai, anjaha menghargai panorang na binereMu. Ase dapotan hanami Tuhan, tarulih hanami gabe halak na satia anjaha bertanggung jawab, na laho mambalosi harosuh ni uhurMu. Tarima kasih Bapa, jalo Ham ma pamujion nami bagas sadari on, anjaha pasu-pasu Ham hanami saminggu on, lobeihi Ham sura-suraMu na sihol ipaondos Ham hubannami haganupan. Ibagas Kristus Jesus martonggo hanami hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho mangondoskon galanganta. Ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Dodingta ganup na binereMu in. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas na marunduk ni uhur do hanami bani panorang on, mardingat hinaholongan nami na dob parlobei marujung goluhni, anjaha marsirang humbannami. Domma mulak angkula ni sidea gabe orbuk, ai hunjin do harohan ni angkula haganup. Tapi lanjar ihaporsayai hanami do hasintongan ni hataMu pasal parpuhoon simagira, na gabe hagogohon ampa apoh-apoh bannami. Halani ai, seng patut mabiar hanami mandompakkon hamatean, halani botoh hanami, domma talu hamatean in marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tonga on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah pindai nasiam ma na madear, ulang na jahat. Ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa Naibata Zebaot, hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat beribadah hubanta haganupan bani Minggu tanggal 28 November 2021, bani masuki hita Minggu tahun baru parkuriaon, ai ma Advent na parlobei. Tarima kasih.